Онтон күндү көрөөччүлэр үп-харчы культурата аныгы көрүүннэн диэн биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Аргыс кредит рекламаҕа специалиһа Любовь Егоровна Сергеева. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Эйигин кэлэн иһэр бу дьахталлар аан дойдутааҕы дьахталлар күннэринэн титигистинник эҕэрдэлиибит. Баһыыба эйигин. Дьэ бу дьиэ кэргэн ис эйгэтэ диэнтэн хаҕалыахха манна бэйэн санааҕын. Хөп. Онтон бу дьиэ кэргэн ис эйгэтин биллэн турар бу дьиэ ис тупсаҕай көстүүтүн, бу дьиэ кэргэҥҥэ бу оҕолор, кэргэн бэйэлэрэ бары чөл туруктаах сылдьалларын, тупсаҕай тас көстүүлээх сылдьалларын да биллэн турар ыал ийэтэ көрөр буллаҕа дии. Кини буллаҕын оттон бу бу маны барытын көрөрүн таһынан Кини бу дьиэ кэргэн иһигэр үп-харчы сөпкө наардан наардаан туттулларын уонна сөпкө харайылларын кини ситиһиэхтээх дии саныыбыт. Ол курдук кини буллаҕына сөпкө бу наардаан туттан төһөнү ханна барыыбыный диэн үчүгэйдик толкуйдаан былаанныахтаах. Ото аргыс кредикка эһиги кооперативкытыгар ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ бааллара буолуо төһө киһи бэлиэтэнэр. Аха. Ото бу биһиэхэ күннэтэ кэлэн пайщик буолар дьоммутун кэтээн көрдөххө, бу үксүн хаччыны харыйынан ыал ийэлэрэ уонна эбээлэрэ дьарыктаналлар. Кинилэр буллаҕына сүрүннээн оттон бу уоппускаҕа диэн мунньаллар, дьиэ, дьиэ бу ремонугар диэн мунньаллар, уонна оттон оҕо үөрэххэ киириитигэр диэн эрдэттэн бу толкуйдаан мунньаллар. Онтон дьэ бу пайщик буоларга туох докумуоннар ирдэнэллэрий? Ким баҕарар эһиэхэ тиийиэн сөп. Аха. То бу харчы мунньунууга билигин уопсайынан элбэх ньыма баар буоллаҕа дии. Боростуойдук оттон дьиэҕэ тэллэх анныгар диэн мунньуохха сөп, эбэтэр оттон бааҥҥа кылаат арыйан мунньуохха сөп, эбэтэр бу биһи курдук кооперативтарга кэлэн мунньуохха сөп. Ол курдук биһиэхэ билигин оттон сүрүн уурунуу программабытынан буолар Якутские бриллианты диэн программа сыллааҕы ставката 13% сөп. Пайщик буоларгыттан үс эрэ докумуон наада. Паспорт СНИЛС-унна инынын уонна киирии сунуос 1001 мэһэ колковай. Ону төлөөн киирэҕин оннуттан бу телефоҥҥуттан бу Сбербанк онлайн сыһырыынан харчыгын ыытаҕын. Бэйэн күннэтэ эрийэҥҥин билсиэххин сөп, мин уурунуум төһө буоллай, бырыһыана төһө буоллай диэн. Оннуттан уурунуугуттан устуохха сөп, барытын устан ылыахха сөп, ону биһи хааччахтаабаппыт улаханнык. Онтон дьэ аргыс кредит бу үлүн сүрүн үлэҕититтэн арыстар эраас тэрээһиннэри тэрийэҕитти ол туһунан туох да тэрээһиннэр буолаары тураллар Ититтэн сөпкө бэлиэтээтигит биһиги бу Сахабыт сирин дьоно бу үп-харчы өттүнэн үчүгэй билиилээх-көрүүлээх буоллуннар диэммит сүрүн үлэбит таһынан араас семинардары ыытабыт сөп. Бу ситиһиилээх дьон оскуолалара, ол эбэтэр школа успешных людей диэн биһиги семинардаахпыт. Хас нэдиэлэ ахсын хайаатар даҕаны биирдэ ыытабыт. Ол онно биһиги бу чаҕылхай ситиһиилээх бэйэлэрэ бу маннык урбааннаах дьоннору ыҥыран спикер оҥоробут уонна уоллааныттан дьон истэригэр интэриэһинэй буоллун диэн араас темалары толкуйдуубут. Ол курдук бүгүн биһиэхэ киэһэ алта аҥаар чаастан Ойуунского төрдүгэр бу Apple Diamond дьиэтигэр үһүс этээскэ киэһэ нууччалыы эттэххэ личность женщины в бизнесе диэн сүрдээх интэриэһинэй семинар буолаары турар. Онно бу оптимист профмаҕаһыыннар салайааччылара Ирина Иванова уонна Скрипин рестораннай холдингын эмиэ салайааччыта Татьяна Тымырова диэн бу икки спикердаахпыт бүгүн кэлэннэр сүрдээх интэриэһинэйдик кэпсиэхтэрэ. Киирии билет сыаната 5 мөһөк солкуобай. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү биһиги истээччилэрбитигэр анаан биһиги саҥа күн диэн промокод толкуйдаатыбыт. Эриэннэр эриэн суруйтаралларыгар саҥа күн диэтэхтэринэ 50% чэпчэтии 2 мөһөк биһэн солкуобайга киирэллэр. Сүрбэ 5 82 сүрбэ 5 номергэ эриэннэр суруйтарыахтарын сөп. Кырдьык олус улахан онтон интэриэһинэй тэрээһин буолар. Онтон көрөөччүлэрбит кэрэ аҥардар болҕойуҥ ти Ойуунускай улууса Төрдүс нүөмэрдээх дьиэтигэр. Киэһэ алта аҥаар чаастан саҕаланар. Саҥа күн диэн ааттаах биһиги биэрибитинэн отон сирдэтиллибит промокоду туһаныҥ уонна бүгүҥҥү киэһээҥҥи буолара турар тэрээһиҥҥэ ити чэпчэтинэн туһаныахтарын сөп. Любовь, бу үтүө хасыда кэлэн иһитиннэрин иһин махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт.